merepiraadid ja siis sõrmestus. Jõudsime siia maani õppida, et alustab pöidlega. Nii, esimene fraas on pöidlega alustad, kolmandaga lõpetad. Järgmine fraas alusta selle sõrmega. Sellepärast, et sul on edasi väga mugav mängida. Nüüd läheb edasi, kus me hakkame sinna kõrgemale tõusma. Alustad pöidlega, nüüd jätka ka pöidlega. Jällegi pöidlaga. Nüüd siit ka pöidlaga. Et need saad kõik mängida ühes positsioonis. See tähendab seda, et see pea nagu kätt kuskil tõstma, et sul on klahvid kõik sõrmed all. Läheme edasi. Teise sõrmega. See fraas. Järgmine fraas alusta selle sõrmega. Neljandaga. Seda saab mängida nii ja naa. Jällegi. Selle noodi mängid ära ja siis saad mängida näiteks viies, kolmas pöial. Selle mängid ära ja siis on sul aega kättesta ja siis jällegi viies, teine ja pöial näiteks.